Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mèngghir dhuli mèngghir. Imbang, kok. Lè ta' seimbang. Lè seimbang, kok. Abi, ta'. Skor. Ding sapa, Ji? Sumber. Oh, wis. Oke, ya, betul. Wis. Gheteng mager, Kak. Anu, men kedok. Oh. Oke, dia mah jijik. Coba buru aku, dong. Buru sè nyandhâk, no. Buru sè nyandhâk, no. Ta' tadâ'. bâdâ, yâ. Ka IG. Bu, Bu. Eh, Tin.